Malawi Today. Ndikumana nane kusako fuseni, ndikufotokozerani kuti tiyeni koma ndilomweli Chakwera tsoka. Iwe wasiwazoka be wasikajamba wajampoja chikangawa chikangawa lero koma lero ngati pano zimene zazalankhula kumaliro kwawo, azalankhula kumaliro kunyumba kwake. Pamaliro anzaka sikalankhula zopusa ngati zimenezi mene anthu tikuvutikirana. Michael Usi amadya ndalama zathu za misonkho chimodzimodzi aChakwera. Palibe zonkumba Michael Usi. Ndipo ineyo a MCP mwene umanthokoza Michael Usi ndi Saulos Chilima pokupatsani president, mwanimvetsetsa eti? So musabwere pano kuti mudziopseza anthu. Nthawi yoopsezana, ndifuna ndikuwuzeni, inatha. And kuti mudzoti nthawi yoopsezana inatha ndi pa 16 September imene mutaonera oye nthawi yoopsezana inatha. Sitingamakhale feyo mwakhala moyo wozunzika since you took over the government. Takhala tikuvutika kulimbana ndi ma prices a zinthu. Amene wapanga survive ndiye khale amene walimba kwambiri, osakhala zamasewera iyayi. Dziko ili tikumakhala mu nyengo yovuta kwambiri, yomvetsa chisoni. So you can't come here and tell us rubbish. Ya Michael Usiyu, nyumba ya ulere iwana. Nanga aChakwera agona nyumba yawo? AChakwera analowa ali otuwa, sapato yeni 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 yeni, mwinaso sokosi zawo zili zong'ambika kuzidendeni. Lilolo amayika ma outfit. Ndalama za ndani? Za misonkho. So munena bwanji mangani, eh? Nonse popeza mukudya ndalama za misonkho ya Malawi, that is why mukukakamira pa mpando yolingabe muzidyabe ndalama za Malawi. Mukunimvetsetsa bwinobwino? Koma muchoka, Manganya aulula china chilichonse, ndipo anaulula kale. Suti muzikayikaso kuti adzaululanso, koma anaulula kale. Kwatsala kundikungonena basi. Mwayiona imene? So musamakhale apa nkumati eya imanganya yo. No, this is about the time. It's the spirit of those who died in Chikangawa avenging their death. Maone ndimene zikuchitika apa apa. Sikuti zinthu zisinthaso iyayi, zonse ziululika bwinobwino mmene Chilima anafera, mwandimve? Ngozi inachitika bwanji, mmene mwabera mbomamu, chilichonse chiululika, chikhala pambalambanda. Palibenso kuthawa iyayi. Mbava ina imwe isankha running mate ndi chati ma audio yake tamba kumvera itaba ndalama zachani, za njanji ndi zina zotero. So mukadali pa mavuto akulu, ndipo muonadi mavuto akulu. Sizisintha iyayi musanaone nyekhwe. Mwanimvetsetsa bwinobwino? Inu ndinu anthu oyerekedwa ndi anthu opusa kwambiri. This government does not belong to only you. Mukuononga dziko. Blantyre panopa munasasula Blantyre. Anthu, people are struggling in Blantyre, no jobs. Akamupha Ntanyiwa, akamupha kuti ndipone Kalindo, ndiye kuti awina cholinga chawo. Ndiye muzinamiza kuti muwina, sichoncho, kuti mwapha Bon Kalindo, mwapha Ntanyiwa, mwapha ujeri Manganya, ndiye basi mukuti basi ayi MCP muwina. MCP itu inu ndi ausilu, inu ndi ausilu inu. Tulo mutaphanda amene achina Ntanyiwa, achina Bon Kalindo, kaya achina Manganya, musaganize kuti mungawine kapena ife ndiye tingasiye kuti tikavotera ujeni MCP foti anthu awo amalira. Zimenezo mungozitengera sambi zachabe daily. Malo moti muzilapa kwa Ambuye, muzipepesa kwa Ambuye, ife sitingasiye mawu amene atadzasiye Ntanyiwa pomwalirawo. Mawu amene atazasiye Bon Kalindo pomwalirawo, mawu amene atazasiye Kayamanganya pomwalirawo, ndamene tizayendese ife. Sazinamize zimenezo. Inu mmene munayamba kupha anthu muja, chimene mukuwina ndi chani? Chimene mukuwina inu ndi chani? Ndipo tumuziona chaka chake ndi chino, muziona ndalama akamagawana anthu azidya ndalamazo. Koma musaganize kuti mukamapha anthu amenewo kuti iche tikitiyeni kwa Bon Kalindo kaphe ndiye zipangamo kuti palibe chomwe chingasinthe. Mudzi kuti anthu amene ndi mbuzi za anthu, kuti mudzi kuti anthu amenewa ndi mafisa a anthu, anthu amenewa achipani cha Malawi Congress Party, chifukwa no umunthu mwa iwo mulibe. Chimene chili mwa iwo ndi kupha, kuwononga basi. Chimene iwo amadziwa, alibe kayendetsedwe kabwino ka dziko ndipo valephera. Kodi chimene akukakamira pa mpando, akukakamira kuti achitepo chiyani? Dziko likukhala opanda mafuta 3 years without no mafuta, no mafuta, no chimanga, no fertilizer, mankhwala mzipatala mulibe, mankhwala, mankhwala mzipatala mulibe. Aziphunzitsi, asilikali, apolisi pano pangosanduka ngati kuti mwina mwake ni anthu oti ni ma savage, sazindikira chilichonse. Mwaona, vafika pamoyo kuti angofika pamoyo nkhanga kuti mwina mwake achatimanira kuno kuno ku South Africa kuti manyaupe. Mwaona, ause kuti agona pata kudya chiyani? Mabanja wawo kumakhala ndi njala, chifukwa zonsezo wopangitsa ndi Chakwera amene sakwalemekeza anthu amene ndikumatchula. Ndimatchula anthu awa chifukwa ndimadziwa ntchito zawo zimene amagwira. Mwaona, kuti ayang'ane moyo wa munthu wakumudzi, kuti moyo wa munthu wakumudzi chimene amafuna ndi chani? Munthu wakumoyo wakumudzi, munthu ngakhale mtamanga msewu pamwamba kwa mtundu wanji, kaya mwamanga msewu pamwamba kuti kaya pasi kadutsa ndege, munthu wakumudzi zimene zonse zimkhudzayi. Munthu wakumudzi amafuna azipeza zinthu zofunikira pa moyo wa munthu wa tsiku ndi tsiku zochipa. Fetereza munthu womwe wakumudzi azimpeza. Zimenezo abomanu muzidziwa kuti munthu wakumudzi safuna msewu pamwamba umene mungamange. Ah, amafuna azipeza zinthu zochipa, fetereza, shuga azigula mochipa, sopo nyumba mwake munthu osauka kumudzi azimpeza, azigula, azikwanitsa kugula. Ona akakani ndalama 30,000, 40,000, ndalama ija azidya kwa masiku, izikhala ndalama ija iliko ndi mphamvu. Munthu wakumudzi amafuna zimenezo. Nthawi ya dzinja ikakwana, fetereza azimpeza mosavuta and azigula mochipa. Sikuti pano mmene zinthu pano zilili pano, munthu amene akugwira ntchito mboma ngati kuti ndi msodzi wakapha somba ku nyanja, nabolanso msodzi wakapha somba yekha pali ku nyanja. Asilikali, apolisi, aziphunzitsi, anthu amene ali pa singa za moto osati masewera. So kumafunsa kuti Chakwera zimenezo sakumaziona? Kuti anthu amene anayika maunduna osiyanasiyana, kuti zimenezi amaganizirapo bwanji? Zimenezi amaganizirapo bwanji? Kuti amaziva bwanji? Ndipo anthu amene amamuza kuti anthu ameneyo umoyo wawo kumene amakhalako amakhala moyo wotani? Dr. Lazarus Chakwera, kumene muliko kulilongwe, ziwani kuti upurezidenti watani? Watha. Ndikulandireni. Kumadzulo, Amalawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanyiwa, muli pa Limpopo FM mu nthawi ya manganyalization. Manganyalization, Michael Usi. Muli bwanji, Amalawi konse kumene muli, chigawo chino cha kumadzulo? Choyamba ndifuna, Amalawi, ndikuwuzeni kunena kuti pali asilikali awiri amene akuzinamiza kunena kuti akhoza kuthana ndi Comrade Ntanyiwa. Asilikaliwa onse ndi opuma. Winayi tikuti ndi Charles Mpaya, wayambaso zimene amapanga zake dzana. Charles Mpaya, Sunday la Mulungu, anatumiza message kunena kuti, "Comrade Ntanyiwa, ndimafuna ndikutumizireni ndrama, ndiye tanditumizirani nambala yanu ya Airtel Money." Amandiona ngati ine chisiru, ndiye ndinampasa nambala ya agent, agent code, chifukwa mukatumiza agent code simaonesa kunena kuti kodi munthuyi ali pati, nambala yake ndi chani. Ukatumiza ndrama, munthu umatha kukangolandira. Ataona kunena kuti iyi imene ndampasayo ndi agent code, sangadziwe malo amene ndili. Mameseji anasiya kuwayankha. Ndeni mafuna ndi auze a Charles Mpaya, munagwira ntchito ku Malawi Army, ndinu opuma, koma intelligent yanu ndiyopepera kwambiri. I'm more clever than you are. Ndiye mukapitiriza zimene zizi, ndizonena kuti ndikutulusa ndodo. Ena simufika ku 16 September, simuvotera nawo. Nditulusa ndodo. Panopa kumene kwafikira, kumene tikupitako, ndikumalechereche onena kuti tione kuti chichitike ndi chani. Ndikutulutsirani ndodo, ndi pamene mudziwe zonena kuti timasewera ndi munthu wolakwika. Ndiye palinso msilikali wina amene wagwirako ntchito ku State House, sindikufuna kumutchula dzina. Akuyesa kumapanga matricks ake, matricks ake, matricks ake, kuyesa matricks ake. Nthawi imene ndinali ku Blantyre, kunyamuka kubwera ku Blantyre, ati kumane pakuti pakuti, namuuza zonoti ndili ku Mangochi, ndili mu Blantyre momwemo. Ukapitiriza, chifukwa I got all information imene watumidwa, wapasidwa ndrama yokwana 60, 65 miliyoni, kunena kuti ukampeza Ntanyiwa, ndrama imeneyi ikhala yako. Nde ndrama ija ikuyabwa, ikusowa sopano kopita. Ndrama ija ikusowa kopita. Ngati mukufuna kumwalira nthawi yanu isanakwani, ngati mmene munamsogozera Chilima, mukhoza kuyankhula. Ndimabwereza nthawi zonse, ndinabadwa ku banja la Chikhristu, gogo wanga anali mbusa. Izizi zokupha anthu zikwathu kulibe. Komano zikafika paja ponena kuti ndatopa, ndipereka chisanzo chimodzi, chisanzo chiwiri, kuti anthu awiri atatu apite. Akapita, ena atengerepo chisanzo. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Nde ndikunena zonena kuti a Charles Mpaya, a Charles Mpaya, you need to be careful. Simabloka manambala, simukuyankha manamba, musayankheso, musabwere kuma inbox kubweranso kunena kuti, "Bwanji, Comrade Ntanyiwa, e mwayankhula zimene zizi?" Now what I will do, I will send asilikali anzako kuti azakupase makofi. Ndi pamene uzazindikire kunena kuti this Comrade Ntanyiwa is very dangerous. Ukumbukira nthawi imene umakandipasa bakha, natumatu asilikali ndi amene anakantenga bakha uja. Anali asilikali aku Cobbe Barracks ndi amene anakatenga bakha uja, ndipo bakha uja sinnamudi, anamudya ndi asilikali aku Cobbe Barracks. If you continue, you will see and I will show you. You will know who is Comrade Ntanyiwa. Limpopo on Limpopo FM. Amalawi, ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti dziko la Malawi panopa silikuyenda bwino. Dziko la Malawi lasokonekera. As I'm talking, timanena wiki yatha kunena kuti Lujeri Tea Estate achosa anthu, ndipo ma division ena akutsekedwa. Lujeri Estate ili ndi nthambi zimene amatumikira kwa Malawi pafupifupi nthambi 10. Lujeri Estate ili ndi nthambi pafupifupi nthambi 10 zimene amatumikira Amalawi. Ndemwe awerenge makampani ang'onoang'ono amene Lujeri Estate imalemba anthu ntchito. Anthu aja sakugwiranso ntchito. Ndi anthu angati akhale pa ulova mboma la Mulanje amene amadalira ku Lujeri Estate? Now kampani yotchola tea, yolima tea, kumene anthu amadalira kupita kukachola tea imene timayitcha Chisambo, ikufunanso kutsekedwa chifukwa sikupanga phindu lina lina lililonse. Chisambo ili kuphiri. Tikachoka pa Lujeri Estate, ili chakuphiri uko kufepo ndi kulimbuli. Nde kampani imeneyi ya Chisamboyi ikangosekedwanso, ndi anthu angati amene akhale pa ulova? Kusonyeza kuti anthu onse amene amathyola tea ku kampani ya Chisambo apita akakhala ku nyumba. Malipiro ochepa omwewo amene iwo amakwanisa ndi kumakagula kanima, ngakhale kali kodula. Kusonyeza zonoti sopo amene uja samukwanisaso kumugula, zimene zili zizindikiro zonena kuti chuma cha dziko la Malawi sichili bwino, sichikuyenda bwino. Ndekodi chumachi sichikuyenda bwino chifukwa chani? Chifukwa cha boma limene tili naloli. Mukhoza kuona kuti ndi makampani amene wawa. Nde kuli munthu amene akutchedwa Vitumbiko Mumba amene akuyang'anira zamalonda. Lero mabizinesi akungotsekedwa mdziko la Malawi. Now that guy akuti azakhale vice president wa Chakwera. Amalawi, chimene tizapindule pa Vitumbiko Mumba ndi chani? Choncho chigawo chakumadzulo kuno, Amalawi, ndifuna ndikuwuzeni kuti kampani ina kuMulanje yotchedwa Chisambo Tea Estate ikutsekedwanso. Nde kuMulanje kukachuluka anthu okuba, don't blame anthu akuMulanje kuti ayamba kuba chifukwa ayimisidwa zintchito. Nde nawo akufuna tsopano zonena kuti apeze pokudya. Okuba akapita kukathyola ku National Bank kuMulanje, musanene kuti akaba chifukwa chani, chifukwa akusowa chochita, chifukwa anthu amene amagwira ntchito ndikumapita ndikumakagula anthu mabizinesi awo onse akhala akutseka. Kusonyeza kuti kuMulanje sikukhalanso mabizinesi chifukwa azisowa anthu okagula. Ndikuti Lujeri Estate yokha inali ndi makampani pafupifupi 10. Ndiye makampani onsewo mwatenge 10 wo akutsekedwa, ndiye ya 11 ikubwera, Chisambo, ikutsekedwa. Anthu amenewa alowere kuti? Anthu amenewa azipanga chani? Ndiye wina azinena kuti boma ndi lomweli. Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Amalawi, ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti chimene Malawi Congress Party yadana ndi Michael Usi, apart from china chilichonse chimene akunena Usi chimene chili pa ground, chimene chikuamenya paliwombo kwambiri, chimene chikuamenya paliwombo kwambiri, MCP akhala akumtenga Michael Usi ndikuona Ndikumutumiza kumalo kumene amakapanga ma ballot papers amene amafuna kubera chisankho. IMCP akhala akumgwiritsa ntchito Manganya ndikumamuuza tizaba chonchi mavoti, tizapanga chonchi mavoti. Nde MCP ikulingalira zonse zimene amamuuza Manganya zolakwika, kuti tsopano pamenepa ndezitithera bwanji kutha kwa MCP. Ndimanena kunena kuti MCP sibwerera mboma, sizabwereranso mboma. Anthu mmaona ngati ndikungonena zocheza. Ndimadziwa kunena kuti kusogoloku chilipo chimene ndikubwera. Ndiye ndikufuna ndauza MCP, kulibe tikuphana, kulibe zonena kuti timsaka Comrade kuti Ntanyiwa tikamupha. Tsiku lomugwira Comrade Ntanyiwa, onse amene okamugwira Comrade Ntanyiwa azafera pompo. Palibe kumupha Michael Usi. Kumupha Michael Usi mudziko mununkha mphira. Iyi sitikusekerera nisoni yayi. Kumupha Michael Usi mdziko mununkha mphira. Munamupha Chilima, munamupha Kapeni, munamupha Mai Selemani, munapha Mai Shaniru Muluzi. Amalawi anangokuyang'anani, koma ulendo uno kulibe kutani kumva. Wapanga zimenezi ndani? David Malamula. Tonse pa nyumba pa David Malamula. Wapanga izi ndani? Wakuti ulendo uno kulibe kusekererana, wokupha aphedwe. Tiyendera lamulo limenelo. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Koma Somali pamutu anagwira korona yacho atepo. Mukundipheranje, mukundipheranje chifukwa chani? Vantu 4 nthawi imodzi waunjika galimoto ndikukatayo kumwanza, ati galimoto atitenga ngozi. Tatopa nacho chipani chakupha, ayi, chipani chakupha. Tatopa nacho chipani chakupha, ayi, chipani chakupha. Anthu ena amakana kuti chipani chimapha, chinapha akadama, chinapha matenje, ale mwachiona pano chilimalo vilazima. Anthu ena amakana kuti chipani chimapha, chinapha akadama, chinapha matenje, ale mwachiona pano. Dr. Lazarus Chakwera, kumene muliko kulilongwe, siwani kuti upurezidenti watani watha. Mukakoma simchita, mudikire pa September 16. Kodi yako yako yako, kodi yako iwe, kodi yako iwe, utakushinda zinthu. Kodi yako iwe, kodi yako iwe, utakushinda zinthu. Kodi yako yako yako, kodi yako iwe, kodi yako iwe, utakushinda zinthu. Ndi Amalawi, pali mzimayi uyu amene amayenda maliseche, samavala ndi panti yemwe, koma ndi nduna ya boma, Jessica Bwira, akungoyasamula pakamwa kumalimbana ndi Michael Usi. Osamazimvera chisoni bwanji? Pamkonopo mipeni anachekedwa, mipeni, mipeni inacheka. Mwaone mkono wawo wakumanzere wa Jessica Bwira, pakuoneka zibalima za mpeni. Uhule utakwana. Ona pano chilimalo vilazima. Anthu ena amakana kuti chipani chinapha, chinapha akadama. Kodi Michael Usi akanakhala kuti Michael Usi akanakhala sanatchule zonena kuti mbomamu muli katangale, inu mukanakanenera kuti katangaleyo? Njinga ndani sakuziwa nkhanza zimene anachita Malawi Congress Party muno kama ndani ngati sakuziwa? There is no way ife tingabwerere mbuyo ngakhale pang'ono. Overtake ndimanene kawiri kawiri, ngakhala ndatenga dumu kuti ponya kuti kuchita kamwe sangavotere Malawi Congress Party. Koma kwina vanthu akungolimbira Malawi Congress Party yopanda ntchito. Pani cha MCP chinapita ndi mwini wache Kamuzu basi, chinapita ndi mwini wache Kamuzu, anachitsogolera bwinobwino. Kungopita Kamuzu, chipaniso chatani? Chatero. Ndiye munthu wazikhala pamenepo pachapa chakwachakwachachani. Mdalatu akunena kuti kodi tizingoti kwacha kwacha za uchisiru ndeno a DP, a UDF, a UDF, ah, musatipangise manyazi. Tinali limodzi kunja kwa bomaku, tonse tinali limodzi, tamvera limodzi kuwawaku, nyung'unyu tamvera limodzi. Lero chachitika ndi chani? Lero chachitika nchani? Mtsogoleri wanu poyerayera ndikungodumpha, ndikungoyamba kuyamba kwathu kwana zake a otsutsa boma. Ripopo. Your Excellency, forgive me, koma timafuna timvetsetse bwinobwino ngati Amalawi. Mgwirizano uja munasayinira ngati mboni uja, munapasidwa mpata ngati mboni nkuona kuti kodi mugwirizano ndi kusayinira ngati mboni muli zotani? Mugwirizano umene munaona munali 55, munali kuti achakwerawa alamulire zaka 5, akamaliza zaka 5 nawonso malemu Achilima, Chilima azatenge zaka 5. Munaziona zimenezo ndi kusayinira ngati mboni? We just want confirmation, Your Excellency. Abale inu, wapakale abale inu, yapakale watsala nkufotera. Dr. Lazarus Chakwera, kumene muliko kulilongwe, ziwani kuti upurezidenti watani? Watha. Abale inu, fusi wapakale abale inu, sadu yapakale watsala nkupira. Ukaziona nkango ukuwa umaso kwapepo wauzungulira, ziwa kuti nkango ukuwala. Amalawi, chigawo chakumadzulo munali ndine Comrade Mtanyiwa. Tikumane mawa Lachisanu, tibwere ndi zambiri mu nkhanga zaona. Tinamva president akunena kuti atseka mabowo, nde ndikufuna ndibwere ndafunse mafunso kuti mabowo aniki Chakwera chifukwa chani sanatseke? Obera mabowo aniki Chakwera, mabowo a Vitumbiko Mumba bwanji sanatseke? Nanga mabowo aiwowo bwanji sanatseke? Nde ndikubwera mawa atiyankha ali ku State House iko. Achokako kuti kumzuzu kuja, achokako kuchigawo cha kumpoto kuja, asira eni bwalo anthu akumpoto. Nde DPP ikupitatu kumpoto tsopano, DPP ikupita kumpoto, adade akupita kumpototo. Mai Joyce Banda anapita wakalambula bwalo kumeneko, adade akupita kumenekoko. Zipani zathuzi tikamazipanga tiziziona kuti kodi kuboma kwakuti kuti chipani chisangokhala cha maboma awiri, chipani chisangokhala cha maboma awiri. Mundichitira umboni Amalawi, president wa mtunthu angoti lero waenda kumachinga, waenda kumangochi, waenda kumachinga, waenda kumangochi, waenda kumachinga, waenda kumangochi, kunsanje, kuthyolo bwa osapitako bwanji? Kulibe anthu. Ndiye nkumati ani ndiwina, ndilitola bomali. Mulitolera pati? Lero lino apa kabisa. Tikumane mawa pa Limpopo FM. Munali ndine Comrade Mtanyiwa. Pano kusangalala chiwomba nanga chichache. Abale inu nguna yapakale, watsala nkufotera. Abale inu fisi wapakale, abale inu sato yapakale, koma abale inu ndovudakamuna. Akuti nanga iyo kuti amulanda galimoto iti tibwera naye mawa. Amulanda galimoto, amulanda achitetezo, achitetezo ati aziyenda ndi achitetezo opanda mfuti. Bwanji Mungu achoseratu achitetezo onse, angochokeratu, iyeyo apeza anthu ake. Moto wolusa ungawochedwa. Muli bwanji magadi komanda? Magadi komanda amene mwapasidwa chintchito, ndikubwera nayo mawa imene magadi komanda apasidwa chintchito. Pali gadi komanda wina wapasidwa ndalama. Aleka Comrade Tanyo akatisiya amapita kukasakasaka. Ndakasakatu, ndiye ndikuti agadi komanda amene mwalandira ndalama, mwapasidwa ndalama ndi achipani cha MCP kuti muphe munthu wina wake. Abale inu mkango wafa kale. Abale inu nguna yapakale, watsala nkufotera. Abale inu fisi wapakale, abale inu sato yapakale, koma abale inu ndovudakamuna.